إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلى Syekh Salim Ibnu Samir Al-Hadrami. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Alhamdulillah. Kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 60 yang judulnya tentang menggali mayat. Kemudian kita baca kitabnya. Faslun yunbasul mayyitu li arba'i khisalin lil gusli idza lam yataghayyar wali tawjihihi ilal qiblati walil mali idza dufina ma'ahu walil mar'ati idza dufina janinuha ma'aha wa umkinat hayatuhu. Jadi mayat dapat digali lagi karena 4 hal. Jadi mayat itu kawa dibongkar kembali karena ada 4 alasan. Yang pertama yaitu untuk dimandikan. Jika belum dimandikan dan mayatnya pun belum berubah lagi. Misal ya kah, keluarga yang mengambil mayat yang ada di rumah sakit misalnya, nang ambil ulun bahasa Banjar lah, maaf lah nih kalau ada orang lain nah pahamnya lah. Nggih. Kadi bisa bahasa Indonesia lo ngalihena tercampur-campur. Nah jadi ujar keluarga yang mengambil di rumah sakit membawa mayat ke rumah. Jar keluarga nang di rumah sudah kaneh. Ujar nang mengambil mayat di rumah sakit tadi keluarga tadi sudah aja beres. Nah rupanya salah pengertian. Sangkan keluarga nang di rumah tadi sudah dimandiakan di rumah sakit, sudah dikapaninya kan ada ini kayak itu. Kalau salah pengertian lalu bercapat-capat langsung dikuburakan, padahal belum mandi lagi ya kah. Nang maksud sudah tuh sudah administrasinya kah sudah dibayari, maksudnya nang di keluarga di rumah ini salah pengertian, sangkan sudah dimandii, sudah dikapani, lalu disembahyangkan langsung aja dikuburakan. Salah pengertian. Nah maka apabila nang kayak itu boleh mayat tadi digali kembali, dibongkar kembali karena inya belum dimandiakan lagi. Ya kah, selama mayatnya itu belum berubah lagi. Kalau seperti kita di Banjarmasin ini seminggu gin sudah berubah ya kalau
apalagi 2 minggu sampai 3 minggu kadusah lagi sudah. Sebab kena menghilangkan kehormatan si mayat tadi. Ya kalau kasihan keluarganya juga nang melihat kalau sudah seminggu ya kah kadusah lagi gin kayak kita di Banjar nih. Sebab tanahnya tanah lumpur udah kita sini. Nah jadi mayat dapat digali kembali itu yang pertama karena belum dimandiakan, hendak balakas-lakas tuh nah. Yang kedua, mayat dapat dibongkar atau digali lagi yaitu untuk menghadapkannya ke arah kiblat. Bila dikubur tidak menghadap ke arah kiblat, artinya tersalah kiblat, muhanya cak kiblatnya ke situ. Kalau muha mayat ini tak membelakangi. Nah ya kak, apabila membelakangi itu disuruh juga kita itu membongkar itu kubur tadi terarah kiblat pembakalan. Nah itu diantara yang kedua. Yang ketiga, boleh mayat itu digali kembali. Alasan yang ketiga karena mengambil barang terkubur berserta mayat, kecuali bila termakan dalam perutnya. Nah ada tabawa barang si mayat tadi, apakah apa dompet kah tabawa di situ, maka emas ya kalau berapa misalnya 1 kilo ke emasnya. Jadi no ahli waris nih wajibnya malar ada kita bongkar aja pulang tabawa emas pembakalan. Atau si mayatnya tadi begigi emas, maka emasnya 2 kilo ya kak orang bahari emas gigi ya pak saja ahli waris kayak bongkar, mbah emas larang wah ini tapi amunnya purun pang lah, amunnya purun seandainya nambah gigi emas tadi kada dibongkar kada apa-apa juga bang, kada apa-apa. Orang sugih hiji misalnya ahli warisnya sugih-sugih hija kada apa-apa. Ini ahli warisnya banyak orang sakit juga, bongkar aja paksa dibongkar tak. Gigi emasnya 2 kilo ya kali berapa banyak bona duitnya boleh itulah. Atau misalnya di dalam kain kapannya pembakalan diketiak situ kayaknya maandak duit semeliar, di sebelah kiri 1,5 miliar, sini 1,5 miliar. Sebab si mayat tadi berpesan, bila aku meninggal andaki duit dihiga ketiako. Jadi ujar nang keluarga, kenapa nang keluarga bungul aja karena tahu di ilmu agama undah hendak menyogok malaikat kan aja. Sangkanya kalau disogok kalau kayak karena kalau disogok-sogok nongkar nangkir gitu lalu dikuburakan datangnya nang keluarga nang alim nih. Kenapa jar itu duit ada di dalam kain kapan, ujar nang alim gak ada boleh, ayo bongkar pulang. Kenapa alasannya hendak menyogok tadi bang, kada kalau disogok-sogok dibongkar sayang duit semeliar ya kalau boleh jadi bongkar dah ya kah. Nah jadi karena alasan yang ketiga boleh dibongkar karena mengambil barang yang terkubur berserta mayat. Kemudian lagi yang keempat, dan bagi mayat perempuan bila dikubur berserta bayi yang masih dalam kandungan dan diperkirakan bayinya masih hidup. Urang nih mati dalam keadaan hamil kebiasaan ya kalau diperkirakan oleh dokter si bayinya itu memungkinkan hidup, boleh dibongkar itu pembakalan. Boleh dibongkar memungkinkan itu hidup di dalam kandungan tuh masih boleh dibongkar amunnya memungkinkan. Kalau tidak memungkinkan jangan kedosa. Sebab ini bisa terjadi bian. Ulama tah rasanya lu bisa membaca manakibnya hidup sidin padahal sudah dikubur tuh bisa ulun terjadi.
dikubur sekalinya jadi ulama besar tuh, dibongkar sekalinya hidup masih anak nanti diambil gana-gana menjadi ulama yang besar tuh. Nah jadi boleh membongkar perempuan yang hamil yang bayinya itu ada kemungkinan hidup, maka boleh itu dibongkar. Nah itu 4 lah, cuma di kitab lain ada pang. Termasuk juga boleh dibongkar bila dikapani dengan kapan nang kada halal, misalnya seperti kain kapan rampasan kah, dimanakannya merampok misalnya, diulahkannya kain kapan, atau kain kapannya tadi cuntanan kah, lalu di kain kapan akan ada nang tahu, itu kan halal tuh, maka boleh dibongkar kembali itu, boleh dibongkar. Atau boleh dibongkar kembali kubur itu bakubur di tanah wakaf. Nah karena tanah wakaf itu sesuai apa yang bawakaf. Misal nang kayak kita di Langgar sini ya, kalau tanah wakaf nih misalnya, kalau diwakafkan sudah mulai bangunan langgar, samping langgar, di muka halaman itu kan diwakafkan sudah khusus untuk musholla. Lalu ada meninggal misalnya pengurusnya, ya kah? Nah Haji Awi ya kayaknya dulu lah bisa bana PRT nih. Lalu ada yang meninggal, lalu melihat halamannya luas, dikuburakan di halaman tuh, maka hukumnya haram tuh. Kada boleh. Nah itu nang kada boleh pembakalan. Kalau tanah wakaf ada di pinggir masjid, tapi tanah wakaf khusus alkah kada apa-apa. Nang maksud biar 6 minggu tadi kada boleh itu tanah wakaf khusus masjid, lalu ada nang bakubur di situ, nah itu haram, ya kah? Nah itu khusus akan. Nah jadi misalnya pangalang kayak dina, ada orang bawakaf lawan tuan guru, ulun gurai bawakaf tanah lawan pian, misalnya baulah madrasah atau baulah pesantren, misalnya 50 meter kali 100 misal. Lalu tuan guru tadi berucap, ujar tuan guru tadi, nang kayak apa nah, kan kena diulah pesantren tuh, diulah madrasah tuh, aku hendak mengambil berkah, kayak apa aku mau kubur di situ, aku meminta lawan orang nang bawakaf tadi. Nah maka hukumnya boleh jaka itu, karena bapadah badahulu. Cuma wayah ini ujar Aba Guru Juhdi juga, amun kawa bila kayak itu juga, bila kayak itulah tetap kita ulahkan hitam putihnya, jangan kada tulisannya, jangan. Saya kira-kira tanah misalnya 10 kali 10 itu dikhususkan untuk alkah misalnya, ya kah? Jadi tanah nang 30 kali 100 tadi 5 kali 10-nya dikhususkan untuk alkah. Lalu di situ kena ditulis bujur-bujur, ada hitam putihnya, ada saksinya, PRT kena tanda tangannya, nang bawakaf tadi tanda tangan, tuan guru tadi bertanda tangan. Nah jalur aman jadinya, ya kah? Amunnya langsung di pondok situ jadi kuburakan ya nang dibongkar orang lancak ya kala. Nah jadi hati-hati tuh. Jadi bilanya nang babuhan tuan guru tuh harus ada hitam putih catatannya tuh. Nah bila hendak bakubur jadi di kuburan di pesantren itu harus ada hitam putihnya. Nah itu diantaranya lah. Nah diantaranya lagi nang bagus, ini kisah kubur bang lah, diamalkan tuh. Mudahan kita kalau mengamalkan lah. Di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada seseorang yang berkemah, tahu ya berkemah kalau lah. Nah kemudian setelah berkemah tadi, di zaman Rasulullah itu sahabat tadi kada tahu bahwasanya di bawah kemah tadi ada kuburan. Ulah-ulah aja tenda di Arab tuh ya Allah kada tahu pang bahwasanya di bawah tenda tadi ada kuburan. Setelah didengarkan ternyata di kuburan tadi mendengar orang nampak kemah tadi orang membaca surah Tabarak. Maka sampai tamat
nang tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir sampai habis. Lalu takajud teh nang batenda nang bakemah tadi. Lalu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ujar nang batenda tadi memasang kemah tadi. Ulun Rasulullah tadi bemalam memasang tenda, sekalinya memasang kemah nih. Ulun mendengar ada orang membaca surah Al-Muluk. Ujar Nabi surah Al-Muluk itu hebat tuh. Iya, ujar Nabi suratut tabaraka hiyal mani'atu an azabil qabri. Bermula surah tabarak itu yaitu mencegah daripada siksa kubur. Ya mudah-mudahan kita kalau mengamalkan ya kalau lah paling 5 menit lah. Paling 5 menit tuh. Nah, paling 5 menit ke dalawas tuh. Nah, nah jadi bagus tuh diamalkan juga. Dan pulang diantaranya tuh supaya kita dapat syafaat di dalam kubur. Kalau bisa kita ada diisi anak yang bisa membaca Al-Quran, ya kah? Kalau bisa ada anak yang bisa membaca Al-Quran. Ujar Tuan Guru Ahmad Ripani Martapura telah rasanya lu bisa mendengar sidin bebacaan tuh. Anak yang bisa membaca Al-Quran itu hebatnya luar biasa. Seandainya abahnya, mamanya itu orang kafir, anaknya membaca Quran, tetap nang orang kafir tadi diringankan siksanya. Apalagi abah mamanya orang Islam, ya kah? Magidnya, ainya dapat syafaat abah mamanya. Ya mudah-mudahan ya kalau anak-anak kita nih bisa membaca Al-Quran. Nah itu luar biasa. Tapi baca jangan Al-Qurannya aja, Al-Qurannya aja bisa ya pemakai Al-Quran. Maksudnya isinya nang dibaca ya kalau. Nah itu. Iya kah? Nah itu supaya selamat di kubur itulah. Banyak kali kisah-kisah lah. Di antaranya tuh supaya selamat di dalam kubur tuh. Lain lan Abu Nawas, nah berkisah sedikit ya kalau lah. Abu Nawas pembakale bepasan sidin bau manat. Sekira sidin selamat di kubur nih. Ujar Abu Nawas, bila aku mati, nah aku bau manat bepesan, jangan aku di kain kapani nang hanyar. Jar Abu Nawas nang buruk aja. Jadi jar bebuhannya kenapa pian hendak bakain kapan nang buruk? Nang kada hendak nang hanyar kada aja sidin kena ada aja alasannya. Udah hendak nang buruk aja. Nang mana tupang kalambun dan nang buruk tuh nah kena ulah akan kain kapan. Lalu singkat cerita pembakalai meninggal Abu Nawas nek. Nya orangnya locok. Jadi sambah meninggal tadi raja mendengar, Raja Harun Rasyid. Sedangkan raja ini kada pernah menang bila bahwa lawan Abu Nawas itu kada pernah menang. Nya Abu Nawas itu lihai aja mahala biu. Kurang lebih pembakal aja modelnya dah. Kada pernah menang. Mendengar Abu Nawas mati. Nah pas benar Raja Harun Rasyid ini membalas dendam nih. Balas dendam. Lalu raja minta tabukakan di higa kubur Abu Nawas juga. Entah ulah akan lubang sekira hendak menjinguk nih. Abu Nawas nih di dunia harat bener pang pinabacacah bana ini terus nang menang ya raja. Ayo pang menjawab pertanyaan malaikat kawala menjawab. Lalu dikuburakan Abu Nawas tadi. Datang ay malaikat nungkar nangkir. Agak nas ya kalau matanya aja nang kaya nang apa, suaranya nang kaya petir. Marabbuka. Jadi ujar Abu Nawas, hadang lo malaikat, hadang dulu. Ikam tak salah takuni. Tak salah takuni. Kenapa aja malaikat ikam ni apa nih hanya raja kubur. Nah salah takun kam. Ikam tiitihi bajukku nih nah. Kain kapanku nih buruk. Lawas artinya bila buruk nih lawas sudah mati ujar Abu Nawas. Bila hendak manakuni ya Abu Nawas. Tuh nang dihiga kuburun nih nah. Tuh hanya kain kapannya. Mendengar nang kaya itu, no apa ada raja langsung beluncat, tacakan aku aja raja nang ditakoni.
Lalu berucap rajane, jaraja dasar pintar Abu Nawas nek. Mulai unda hidup sampainya mati kalah terus unda. Pacangan unda nang ditakuni jaraja neng ini. Jadi unda ini lawas mati sudah ya. Iya kah nang hanyar hidup di sebelah. Nah, mutu qabla anta mutu. Padahal itu ilmu tasawuf. Itu tahu lah. Nah, cemulung kan yang menjelaskan gini PRT aja suruh menjelaskan tak. Itu tingkat tinggi itu neng itu. Iya kah? Bujur bagayaan tuh lah ilmu tasawuf tuh. Nah itu diantaranya supaya selamat di dalam kubur lah. Banyak lagi diantaranya tuh lah. Diantaranya di dalam kitab Ta'limul Muta'alim tuh. Iya kah? Di situ di bahwasanya diriwayatakan, ya kah? Diriwayatakan bahwasanya Sadad bin Hakimin, Sadad bin Hakim itu, ya kah, warawa dan telah diriwayatkan Sadad bin Hakimin oleh Sadad bin Hakim ba'da ikhwanihi akan sebahagian saudaranya ba'da wafatihi sesudah wafatnya fil manami di dalam mimpi. Jadi di dalam kitab Ta'limul Muta'alim itu Sadad bin Hakim ini tamimpi dengan saudaranya nang hanyar meninggal dunia. Nah, aja Sadat nih pas bener dah nak betakun nang kayak pagarang alam kubur nih. Tampulu lawan ding sanak ya kalau maka ding sanak tadi hanyar meninggal pulang. Nang kayak pakai sah di alam kubur nih nyaman aku nyaman di dunia ini hendak basangung-sangung jaka bahasa kita ya kalau ingat-ingat nih. Pakola maka berkata Sadat tadi li akhihi bagi saudaranya nang hanyar meninggal tadi. Ayu syai'in bermula apa jua sesuatu wajadtahu yang engkau dapatkan akannya sesuatu tadi di dalam kubur. Aku nak batakun nang apa garang kisah hikam di hanyar mati ini di dalam kubur nang kayak apa? Adakah amalan nang bagus gitu nah. Jadi ujar nang ding sanak nang hanyar meninggal tadi anpa'a ada nang lebih bermanfaat akan yang lebih bermanfaat qala maka berkata ding sanaknya nang hanyar meninggal tadi yaitu qiraatul Quran yaitu membaca Quran nazaran dengan cara memandang. Nah jadi mudah-mudahan juga kita lah surah Tabarak tadi kawata baca Quran kawata baca pulang Quran dalamnya pembakalan jangan Qurannya aja biar seayat sehari aja ya kah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Shadaqallahul azim. Isok bahasa pulang. Ya kah? Nang penting istiqomahnya itu nah. Jadi ulun ini nasihati diri ulun jopang lah kada nasihati pian. Amun kita pikirakan wah ini akhir zaman nih lah, akhir zaman lah. Kita sehari ini nah pasti kada kurang kada lebih pasti tercapai HP bujur kada? Pasti itu sudah. Bahkan HP ini luar biasa abah sana. Kalau nyata tinggal itulah mulai rumah hendak tulak tertinggal HP. Amun ingkas 3 tumpang tiang listrik bisa bebulik tak? Ini pentingnya HP nih. Iya kah? Amunnya rokok tertinggal duit ada aja di kantong bisa kada bebulik tuh. Kawaja nukar kan aja. Rokok di rumah kawaja diisap pulang. Tapi kalau HP bisa bebulik. Saking pentingnya HP. Tapi nang jadi pertanyaan kita Quran kita ada juga kata baca ya kalau lah 5 menit 10 menit barang. Makanya ini nang manfaat benar dikubur kan nih yang kisah di dalam kitab Ta'limul Muta'alim nih. Ya mudah-mudahan ya lah ulun menasihati ulun jopang dan menasihati pian tah. Ya mudah-mudahan kita kawa maamalakan tah seayat kah 7 ayat kah sehari nang penting tabah nang penting tabaca. Nah itu luar biasa lah nasihat tah. Nah mudah-mudahan ya kalau jadi banyak lagi amalan-amalan nang bagus kayak nang bagus supaya kita itu selamat di kubur. Di antaranya hadis Nabi SAW, jar Nabi, barang siapa memelihara atasnya sholat 5 waktu, maka Allah memuliakan 5 perkara.
Di antaranya orang itu yarfa'u azabal qabri, mengangkat oleh Allah daripada siksa kubur. Nah, sanang 5 waktu tadi dijaga. Jadi kada usah nang mencari ilmu ke situ kemari, nang tinggi-tinggi nang ingkas langit sampai ke arah-aras, kada usah. Sembahyang ngija sampai ke gunung-gunung manakah supaya selamat di kubur aja. Mencari tuan guru gitu sampai ke hutan-hutan sampai kada usah. Ini agak Nabi memadahi sudah. Percaya lawan Nabi kah? Percaya yang lain kah? Mempercaya lawan Nabi cukup. Jar Nabi bila hendak selamat cukup yarfa'u azabal qabri, jaga sembahyang 5 waktu, maka orang itu akan terlepas daripada siksa kubur. Arti dijaga tuh jangan sampai tak keluar waktu ya Kak. Subuh misalnya jam 7, nah itu kan tak keluar waktu, kada menjaga ngarannya. Ini sudah terlambat sombong pulang. Sembahyang subuh jam 7, jadi jenang kawan beh aja. Hebat benar, wah inilah aja berduha aja. Wah ini pina rajin mana sembahyang aja. Hanya aja ketahu situ aja. Oh, padahal sembahyang subuh. Ya kah? Nah, itu baguslah. Mudah-mudahan tah. Jadi banyak kayak amalan kayak lah sango jaga di kubur tah. Membaca Quran tadi. Anak kita kalau bisa baca Quran juga. Imbah itu pulang nang apa? Surah Tabarak. Imbah itu pulang sangu dikubur sembahyang 5 waktu dijaga bujur-bujur. Nah itu diantaranya tah. Nah setengah jam adalah sudahlah. Pulalau inilah. Nah setomat lagi lah kisah lah sebuting lagi lah. Ini luar biasa orang nang mamalakan Quran nih bian. Ulun nih ada bisi mamarina tuh lah. Mamarina di Tamban. Gawian sidinto sembahyang 5 waktu, imbah itu pulang apa menuntut ilmu nang kayak ini nah. Lawan membaca Quran nang itu jaga gawian sidin, kada ada nang lain. Gawian sidin nang apa bejual es jamang ente. Kaliling bejual es nang ada apa nang seribuan nang bahari apa nang es apa nang ya itu. Bila tuntung bejualan sudah membaca Quran tuh sidin. Tuntung ada nang sejus 2 jus sehari bajulun asahiri melihat kayak itu nah. Menulun kada kota gawi julun ini hebat bener sidin nih. Lalu meninggal apa malam hari raya. Jadi sidin orangnya sakit je bang kasihan juga. Jadi jar bapak dah sidin lawan anak ada bisi jas sidin je. Jas orang bahari itu kandal kalau lah. Kandal benar. Jadi nak je aku hendak menapas jas nih je nyaman isuk hendak sembahyang hari raya. Jadi jarang anak kada usah bahaya. Kada mungkin karing jas nang sing kandalan ning itu. Kita ini di Tamban sini makan zaman bahari lah mesin cuci kada ada, pengaring kada ada. Jadi anak kada usah kalau saya ditapas. Mau apa pian menapas ning itu? Bah di minyak harumi kena rana ya, kena kadampi hai babaunya. Tetap ditapas sidin juga hendak sembahyang hari raya isuk. Sekalinya alhamdulillah aja sidin imbah subuh jenang anak dijapai karing nang jasing kandalan tadi berkat amaliyah sidin tadi luar biasa. Allah memberikan kelebihan maunah walaupun sidin kada wali ya kalau kita kada tahu pang walaupun orang biasa tah cuma Allah Ta'ala memberi maunah nang luar biasa karena istiqomahnya sidin membaca Quran tadi diberi nang kayak itu jaket nang kandal samalaman jas nang itu nah yaitu karing isuknya dibawa sini sembahyang hari raya takajud nang anak buah ja anak ini luar biasa abah nih kan padahal sini ada wali berjual es biasa orang biasa tah. Nah mudahan ini jenang dapat ulun sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita barataan. Wallahu a'lam. Ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشايخنا ولمعلمنا ولذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. الحمد لله.